Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 10 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Onoráre 9 Oktoborot mazé Rohingya Thaimedor torfótti 21 minit hizin hotá di feláiye, iínor babote ek ekzone kisim kisim tará tará ki hoódde héçe goré, kiyórgin sóiyi ór, kiyórgin sóiyi noór no. Toi kissú sóiyi, kissú nasóiyi, héçe goré muiyó sóiyi nasóiyi kissú hoibólla doroza kúillom. Dusára UN ot mazé, de asé Bormar uggúa zibá embesi, Bormar zibá uggúa manúic asé, hoóñtu suinná, e hoóñtu suinnáye añárar Rohingya Thaimedor bonnai goijjé. Bormar mazé tará manúic zaito noder, en hoiyóre yíanor uore hoiyúm. Aró de asé bicí fattar gilla Rohingya musolman fañs zon mori giyói, Moge añza felaiyé. Tóile aró héndilla Rasidong, Busidongor mazé musolman fara fara zai zai bum maredde asé. Tóile híin baade yó uggúa manúic háñtiye úñriyóre mari félaiyé Busidongor mazé. Ei somosto ciz ókkol asé. Añí bicí zoruri ziyán hotá asé, yían hoiyúm de. UN or 9 Oktoborot mazé, UN ot mazé Bormar zibá uggúa hotá hoóiya asé, Bormar zibá uggúa hoóñtu suinná buli hoói asé, híte hoódde ARSA lla buliyóre manúic zai nofarer. ARSA ye manúicoré decót góilto noder, ARSA Rohingya Thaimedor ibáye bóle decót mazé manúic góilto sailé, faraito sailé cíncok goré, faraito node, ar ziín faraiyé híinoré hékule gilé nuksan goré. Uwán, diyan. Étalla bóliyoré 2016 ódde 17 mazé ziín óiye, iín beggín tarálla bóli óiye. 2016 ódde 17 mazé zedún óiye, iín beggún tarálla bóli óiye, tarálla bóli óiye. Tóile tarálla bóli óiye dé híyan 2016 ódde 17 tarálla bóli óiye dé óile 2012 13 óiye dé iín tóile tolla bóli óiye dé yían buzí zaa forer. 2012 ódde 13 mazé ziín óiye, iín tolla bóli óiye. 2016 ódde 17 mazé ziín óiye, híin ARSA lla bóli óiye, hone hoódde hoóñtu suinná. Tóile hoóñtu suinná yían hoór, íte ki koum hoóito nofarí, ítare hoóñtu suinná hoiyóre nam raikké, íte eçe hoóñtu suinná matá beggíne. 2016 17or 9 Oktobar óite cúru goríyoré 25 Agost foijjonto UN ot fact finding mission ot ar Security Council ot, ICC court ot, iín bekkínor mazé ítaran mazor dormiyan yíanoré bottoman asé dé sorkar, bottoman sorkaror yó hísab loibó híinor babote, ar dase military r yó hísab loibó dé híinor babote. 9 Oktobar óite 2017 fán, 2017 25 Agost fán. Tóile éantu ek bosór, der bosóror híinor hísab loibó, en hoódde híinolla mokoddima kúlibo hoódde étalla bóliyoré, íte aicanotor mazé uçíyoré hoódde, hoóde zibá néki Rohingya Thaimedolla, Rohingya Thaimedo asé, híte Bormát faraito sailé manúic, híinoré cíncok goré, mani sodor bodor goré, ar ziín faraiyá asé, híinoré yó íte héçe doñdde, étalla manúic ékule yó faraiyóre táai nofarer, ékulti faraito sailé yó dase nuksan gorér. Tóile Ruáingaye dhimán gorédde híin ki? Ruáinga ehón faraibár agottí hodún toré hotá hoór, Ruáinga de faróinna. Ruáingaye faróinna, far óibar agottí hodún hotá hoódde no né. Mani, añárar fañs dofa dabiín manilé añárar akéri rerencá mozin last five dofa ziín asé, hé five question yián mozin añára zudi tuáñra maniló dóile añára zai fariddi. Tóile yián tohóno tará ARSA, Ruáinga Thaimedo, Ruáingar matát tas zibá asé, ibáye tohóno yián no hoó maincóre, taráre ba decót gilé goi cíncok gorér uggúa buzílam. Taráre tohóno yián no hoó, tuáñra fañs dofa dabi do. Iín kiyólla hoór maincé, zon foti foti, iín ki hame hoór, yián buzí saá foribó, yián hítare buzá foribó. Tóile UN hoóde yían zaga hondila, héçe sual asé dé juab nái. To ze uçé íte ítargin hoóiyoré zongói, ar zon uçé siçot mazé ze zedin zaáriye íte ítargin hoóiyoré zongói, zaga yían héndila dé. Toi ze zeddúr fare eddúr hoóiyoré zongói, éçe honó ki nái, fáñci nái, yían zaga yían héndila dé. Allar mottó suáñt dóil, mon zattú mon hoó te dóriyoré añtkai fare. Miçá óggoi yá noóggoi, tóoñ óggoi yá noóggoi, ointá óggoi notóggoi, honó dóilla añtkai diyé, thañile thañile, nothañile nái, yían óilde UN. Tóile étella bóliyoré íte yían hoóiyoré zargói de 25 Ogostor mazé óite 9 Októbor 2016 óite yían de asé Arsalla bóliyoré decór mazé mamala yían óiye de, ítara de asé cénc gorónor zoriya, hétalla yíanor musul tará hoitó saádduwa. Lekin abodon udda hoi no fare, kiyólla Ruáingga koum, buta Ruáingga, 1942, 1936, 36, ar de asé ki nam hoó 78, 96, endila zin Ruáingga ókkol rifuzi boinne, e sób Ruáingga 2017 or mazé de asé, 2017 or mazé rifuzi boinne de iín no Ruáingga iín. Híin bekkín Bangladec aiccé de iín Bangladec morigiyói, Bormát giyé de iín Bormát morigiyói. Abke zobana digital, ze ziyántu fare yíantu recording or zobana, ze ziyántu fare yíantu recording gorí raké de hétalla bóliyoré, ar honó ki nái, haroni nái, maincé dabi tulí dóijje de yían nifoni nái, aijja noóile haliya hámaka añára hók yían añáráttu loi félaiyé de yían añára magidde noó, añáráttu loi félaiyé de yían añáráre diti. Añára Ruáingga thair onsa, añárar leká asé. Báñgiyoré Niuáinggaye uzu gorí diyé bóli hoóiyoré añárar nam haçi diyé dé. Mogoré preini síra gorí diyóre aziya rakku parani hoódde. Mane aziya rakku parani hoódde, mogoré síra gorí diyé dé. Tóile íte síra gorí dibar agottí añárar bekkín state or mazé, fottiyánor mazé añárar bák accíl, bák gorí faijjílam añára. Toi íte síra gorí donor duara añára nofarir deri, lekin añárattí yían tui lofálaiyós diya. Cis yían ki? Añára bák nofaidde cis yían tui lofálaiyós de. Híyan añára gán añáráre diti. Añára zaibe gólla bóli añára gán añáráre diti en hoijje. Ar uggúa zibá niki MP Mou bóli hoó, Mongdur bolke. E Mou hoódde híte, ó mare ma. Bingili, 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 bengili de tará bazadde añáráre. Hók gile de tará bazadde añáráre. Añára kiyólla, añárar Islam dormor mazé na beng gila fore, na beng hái fare, na beng dóri fare. Islam dormor mazé. Tóile tará de Bengali. Tará ki gali? Tará óiye de Bengali. Héçe bekkíne hoói fare. Borma agaguraiye hoói fare de, Bormar mazé ziín Mog asé, héçe 80 percent. Ebbe homor mazé héddur táibo de original manúic. 80 percent, 90 percent héddur táibo de original Mog. Bad baki beggún báca. Tóile étella tará zettót nize Bengali, tóile ítara Bengali yían añáráre de asé fargara dibolla, e Mou hoódde íte kucíc gorédduwa, ham ói nofare honódin. Yar baade aiyó Arakan Salvation Army, Rohingya Tatmadaw, zibá niki asé, Rohingya Tatmadaw ye de asé, ekkán bois di feçáiye 9 Oktoboror, kúci hoilé hoó, perecani hoilé hoó, añárar ekka uggúa de asé, uzankir din hoilé hoó, cuzanor din hoilé hoó, zibá hoibá zar buse ze dud dóre, órar nai. Tóile din íbar mazé 21 minit, 22 minit hotá lamaiyé de íbar mazé kiyóttu lagedde, íba Rohingya Tatmadawr senior zibá asé, íba hoóde cokól fatol óigiyoi, leço óigiyoi, bicí mayus óiye falla, kessú no, alhamdulillah. Tuáñra sopponor hotá, fotúr hotá, Allaye nobiré foijjonto no hoó. Nobi sallallahu alaihi wasallamore sopponot ki óibo de, nobi sallallahu alaihi wasallame maincóre hoói no fare. Kiyá, yían Allah rakí diyé de cis. Sopponor hotá, fotúr hotá, fotú saiyóre hoó de. Kiyá, héndilla duwa. Ehón kemera hoó de cis íbaye kissúre boli gorér, kissúre leça gorér. Toi fotúr hotá, sopponor hotá, mayus mikká mafalla, Folana falla, dosana falla, tará tará ke dase iyó goré dé. Mani ki nuksan ó de héndilla boyan ókkol diyóre, hodún, am hodún buta Ruáingga asé dé, hé ítara fúniyóre dase mayus no fán, hodún maiyafuain de hotágin fúniyóre, górwali ókkol zará niki asé héndilla fuain sáindor ma ókkol, tará hóbor ókkol fúne, bura buri ókkol, tará dase hotágin fúniyóre, hondilla óibo de, ói falla, mayus ói giyói falla, beci koume sáñt no der falla, tará tará ke hotá ókkol maincé dase. Hí honó zoriya ói tará fúnileyó, taráttu yó dilot ekkán perecani aibó. Toi tuáñra ekzone boyan donor zoriya aró decóitta bekkínor nuksan óibo. Leço ói giyói, folana ói giyói, dosana ói giyói, añára tuáñrar dóilla uggúa manúic, murat táa no foribó. Bana yiántu arekkán héndilla gorib decór mazé zai. 4-5 dinor bútore 50 kilo homi zaibo goi, hom se hom híba tá aijjó eddur óile asé. Hom se hom híba tá aijjó eddur óile asé. Arakan Salvation Army, Rohingya thaimot ziba senior asé, officer, híba aijjó beci barikot asé de. Héçe zedún manúic dahá zar, héçe híbar héddur uzonola manúic ó nai, héddur demakola manúic ó nai, héddur buzíyore ham gorí fare de héddur manúic ó nai. Ar híbar héndilla dase Kuran Córifore beci sóiyi goríyore dase fori fare de héndilla manúic ó beci hom. Íba ebbe nai buli no hoór, hom. Tóile hétolla buliyóre Allaye híbare héndilla zaga yíanor mazé tiya goráiye de. Behétor añára dase ziyánor dóriya mayus bone manúic, ziyánor dóriya koumor nuksan ó, añára point íba salu no goríyum. Hodún ducmon asé, mani ki, 24 gónta fóñti fóñti táke, onora bout zaga bor zaga, tonsoliya monsoliya dekó dóibo. Toi góror bútore táke, fóñti fóñti táke, duñra dilé no za, íte cúzuk faile doro gorí mari de. Kende cúzuk faile, mozbut gorí faile, doro gorí mari de. Lekin íte fóñti fóñti táke. Híte ze honókkan ham goríba, íte yían lekí raibó, ze honókkan ham goríba, híte yían dase kopi gorí raibó, yían save gorí raibó, héinla héinla gorí raibó, ducmon ókkole uá. Tóile cúzuk faile híte tuáñre hín beggín hísab kitab loibó, zuit mikká mazé de kuaicca, sirai mikká faile kuaiccar mazé beggún loi felaibó íte. Lekin hétolla buliyóre buzí faron dorkar asé de ki, ducmoni goríyore hotá hoór né, naki dustó goríyore hotá hoór, hotá hoótte tuñí tuáñr dustó honnúa, tuáñr ducmon honnúa, dunúare tuñí tuli loi faro. Uggúa ducmon tuáñr fóti tákiyore híte bála hotá hoó fán goríyore burai gorí diyore zargói tuáñr ducmon. Ar uggúa ducmon burai hotá hoór, íte manúic bura óile ki óibo, íte tuáñr tarif gorér. Ítar zagat íte apna zagat bura de. Híte tuáñr loiyóre kúb joining ot mazé asé. Híte tuáñr ful dustó. Ducmon dustó ói no fare. Ducmon dustó ói fare, lekin kobi kobi 1 gónta 2 góntalla, zindigi bosórolla no. Híba cahe ze óbok goi, mo bazi de mui, baf futor bútore udda. Tóile mayus, zin insánolla nuksan ó, insánolla buliyóre muckil ó, hé sob cis hínore añára maincór hañsé no foóñsaiyum, ziyánor zoriya añár nizor lói faida no óibo, añár guñça koumor lói faida no óibo. Ar koumolla faida no óibo de no óibo, aró hondilla ór en hoilé, ehón din bodin añáráttu age bari za forer né náki no forer, yían gom gorí kiyal goró. Mog ókkol musolmanor faraziyot híyot aiyóre bum fuçadde. Honnot? Moge, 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 Moge. Musolman fara ziyót asé, híyot aiyóre bum fuça gái. Honó musolman farar matát zai bum fuça. Musolmanore zibá thíkiyóre mare, híba more, oinno kiyóre mare de híba gat uddá no fore, tók durótti zagói. Musolmanore zibá mare, híba thíkiyóre fore. Lekin ar uggúa maincóre, oinno koumore mare de híba foille ki, nizor koumore mare de híba duré mikká zaiyóre fore goi, ara bera uzu gat no fore, goltir sáñte odi siñçi tiñçiyóre foille héndilla atikká mo. Tóile ei cis yíanoré kiyal goillé uddá, añára ecob cis ínoré tida asé forhéz goríyum, ecob Ruáingga biyarami ínottí, balai goré fán gorí gorí burai goré diya, boyes di diyóre, ínottú añára basi tákiyum. Hárbar ar ekzonor burai báfon no, ar ekzonolla kissú balai báfa foré. Allar mazé ze faribó fán lage, ítar imam bana de. Alhamdulillah, nuwai de ítar imam tuñí uddá no diba. Allaye dibar hotá, Allar mazé de hín de beci faisala, Allah belkul zane. Toi lekin Allar mazé goríbo de yá bade more zodi hoilé, íta alhamdu no zane, ítare imam dile kene óibo, mui uddá no dim. Tóile íbaye faribó de étalla buliyóre cis yían íbaré Allaye diyé de. Mottí yó mojburon diya foijjé de. Kiyá mojburon diya foijjé de? Mottí híba baade ar nái de manúic. Mui ebbe íbaré sapót nogoróm, deiyó nofaróm, kuaicó nofom. Lekin mottí híba baade ar nái de. Hétallai maincé gorók ar nogorók, mottí sapót gorá foredde. Zeéngorí fare éngorí. Oin hái añára agi 6 mac mozut táikki de, oin hái añára agiyóre goót táki zagói fore hoñsur loti bosór thiañ doggúa mone hoilé. Hodú edde hoñsur loti, moisura, bosór thiañ dilé 6 mac ín zin táikki bari cál zaibolla háiyóre zagói foribo. Óur bou, mozbut goríyóre 6 bosór háçile zamai loiyóre zuda ói zagói beçiyain. Mane, óuriye beci issá, óur óuriye 5-6 bosór, 4-5 bosór di fare de, ala atta mari fare de. Baade zuda ói gele goi fuffurum mara goi na ebar. Tóile báiyain só, kissú átiye úñriyóre mari félar. Fattar killa, añárar uggúa farar, Allaye rahámot gorók. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, háliya ratiya. Ó Allah, hátiye mariyóre, dase úñriyóre, añçi taçi báñgiyóre, mori giyói, fara giyói, fura giyói, duniyattú giyói. Yá uggúa ikká zargói. Ar uggúa, ene saikel taikel mare de mane ki, dabba loiyóre, motor saikel loiyóre, Bormar mazé bára mare, inti ikká za, inti ikká za, motor saikel loi bára zadde, bárar mazé sair fañs zon manúic eddur mazé ar aitó no de, eddur tura félai de, yá uggúa. Musolman. Fotót mazé. Tóile añáráre militeri nuksan gorér de hínor moti Moge de asé bála nuksan gorér. Moge bála nuksan gorér de yían añáráttu becók buzí faron sa, fariyóre añáráttu duniyairé edda hotí dóri rakí nizor dhuáñre yó mozbut gorón sa buliyóre aññí ekkán dase yían bekkúnolla buliyóre cis yían hoitó mone hoór. Duniyairé edda hotí mozbut gorá foribó. Ar edda hotí de asé, añáttu nizottú yó mozbut ówa foribó de, yían hámaka zoruri buliyóre buzá foribó. Duniyar uzu bana, duniyar uzu sai táile, yó furai giyé goi. Kiyá decót koum no táile, dec kaá ikó? Decót mazé zodi decóitta no táile, dec kaá ikó? Ken? Tóile hétolla bana duniyar uzu sai tákon no, duniyaye añáráre zeéñtte dibó, bol dibó, no dibó, héeñtte dibó, duniyar uzu théng di tákon, át di tákon, sukót sai tákon, lari no fare duniyaré tokkor goríyore. Lekin mor decór mazé nuksan ódde yían, mor dhuáñ zodi thaith ó, dhuáñr mazé gusso zodi furaiya táke, mui gorom gorom ham gorí farim. Mui gorom gorom ham gorí farim. Kiyólla oinno oinno koumottí musolman baade gair muslim zedún asé beggúnottú ebbar moille ar ebbar aiyé, muc boni, guru boni. Musolmanottú no aiyé. E ebbarot mazé yó jonnotot zagói de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zeddúr faro kucíc goríyore nizor koumore, nizore, nize, nizor fuzzire sáñt do. Oinno kiyóre no, nizor fute ziyóre sáñt do. Tuñí kucíc goríba de yían, nizor fute ziyóre sáñt diba de.